Entrepreneurnan social ta personanan cu ta identifica y soluciona problemanan social ariba un escala grandi. Igual na entrepreneurnan di companianan, nan ta percura pa crea y transforma industrianan grandi. Entrepreneurnan ariba e area social ta percura pa ta e agentenan di cambio atacando oportunidadnan cu otro no ta mira. Esaki ta crucial pa mehora e sistema y pa di e forma aki inventa y implementa strategianan nobo y por ultimo crea solucionnan sostenibel cu ta mehora e balor social. Entrepreneurnan social no ta traha pa e ganashi, pero principalmente ta traha pa genera balor social. Al contrario na un gran cantidad di stichtingnan cu ta enfoca riba solucionnan inmediato y pa termino cortico, entrepreneurnan social ta percura pa solucionnan pa termino largo. E trabou di un entrepreneur social ta pa reconoce ora un sociedad ta pega cu un problema social y pa resolve esaki. E ta detektá e rason pakiko e no ta funshoná i e ta perkurá pa resolvé esaki dor di trese kambio den sistema, trese konosementu riba solushon i konvensé e sosiedat pa tuma pasonan nobo. Un entrepreneurship sosial lo no ta kontentu si únikamente duna un sosiedat e piská òf siña un sosiedat kon pa piska, pero e ta perkurá pa transformá henter e sosiedat den un sentro di peska. Problemanan sosial semper bai lo ta presente ariba tur kontinente di mundu i ta manera kon nos ta solushoná e problema pa término largo i adaptashonnan ku mester keda tuma lugar ta lokual ta konta.